Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Мэкъумэшыщӏэм и гуащӏэм къыпэкӏуар. Брадхэ я уней жыг хадэм мыӏэрысэ ӏэфӏыщэхэр къыщыпачыжауэ я гуэн ирагъэзэгъэж. Гъащӏэм щыщ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм дытопсэлъыхь. Ботэщей курыт еджапӏэм щекӏуэкӏащ дерс зэӏуха. Гъащӏэр зи щӏэщыгъуэ сабийм къэзыухъуреихь дунейр нэсу зыхрагъащӏэ. Егъэджакӏуэ-психологхэм сабий ӏыгъыпӏэхэм ӏэнатӏэ пыухыкӏа щагъэзащӏэ. Мазэ бжыгъэ мащӏэ дыдэщ текӏар Куэш-Хьэблэ советым и депутатхэм зэдэарэзыуэ ӏэӏэткӏэ Къантемыр Алибек Мухьэдин и къуэр къуажэ тхьэмадэу зэрыхахрэ. ӏэнатӏэщӏэм бгъэдэува къулыкъущӏэм и гупсысэхэр гъэзэщӏэныр зэриублам хэплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хэти си къуажэ дахащэрэт жеӏэ. Мыбдежи апхуэдэщ. Амирыкъуэ Хьэмел нэгъуэщӏ къулыкъу зэрагъэкӏуам къыхэкӏыу имычэзуми, хэхыныгъэ ирагъэкӏуэкӏри къуажэм и депутатхэм тхьэмадэныр дзыхь хуащӏащ Къантемыр Алибек. Мы ӏэнатӏэм зэрыпэрыувэу цӏыхухэм къагурыӏуащ зигу дзакъэ щӏалэ я насып къызэрихьари. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ къуажэм сыкъыщыхъуа, къуажэм сыщыдэс, сыщопсэу. Главауэ дыщыхэкӏым щыгъуэ мураду тщӏа къуажэм и фэеплъым, и теплъагъуэ, и нэхъ дахэ дыщӏын, нэхъ цӏэрыӏуэ тщӏын жыдэри мурад тщӏащи, зэрытхузэфӏэкӏымкӏэ ар зэрытщӏэным тпылъыну, и инфраструктурэм нэхъ зедгъэужьыну. Цӏыхухэм упщӏэ ӏэджи яӏэу къокӏуалӏэхэ. Цӏыху къызэрыкӏу цӏыху къакӏуэхэми псоми дазэрыщхьэпэным дыпылъщ. Къапщтэмэ, ди минрэ щибгъурэ хыщӏрэ зырэ гъэм щӏалъхьа трубахэр жьы хъуа, тӏорысэ хъуа, ахэр пхъуэжын хуейуэ щытщ. Аварийная ситуацэ куэд дохуэ, ахэр неполадкэхэр устранять дащӏ, мис къапщтэмэ иджысту къуажэм улицэ Мира жыхуиӏэм декӏэ зы урам аварийная ситуация, псыр къыщӏожри, ар устранять дыщӏын хуей, ар едгъэубыдын хуей, ар зэрытщӏыжыным дыпылъщ. Псыхэр хуабжьу жьы хъуа, тӏорысэ хъуащи, хъуэжын хуей, абы яужьым дитщ. Ахэр цӏыхум чистая вода жыхуиӏэ программэм дыхэту трубахэр щӏэрыпсу, трубахэр хьэблэхэм, урамхэм, центральнэ нэхъ урам мыстхэм ахэм зэрытщӏэтлъхьэным яужьым диту дыщытщ нобэ махуэмкӏэ. Абы программэм ухыхьэн щхьэ сыт пщӏэн хуей? Программэм, программэм ухыхьэн щхьэкӏэ абы Лъэӏу щӏэфлъхьагъэхэр, лъэӏуи щӏэтлъхьа сметный, сметный расчетныри дыщӏа, правительствэри къыдэӏэпыкъуу, Алыхьым жиӏэмэ, а трубахэр дыхъуэжыным яужь дитщ. Къалэныщӏэхэр сыт жэуэ сызэупщӏам къызита жэуапым угугъэ хъунущ зэрыкъуажэу зэрыщыгуфӏыкӏынум. Дом культурэм и гъунэгъуу физкультурэ-оздоровительный комплекс дахэшхуэ яухуэн хуейуэ щытщ. Лъэпкъ проектхэм хэту физкультурэ-оздоровительный комплексышхуэ Алыхьым жиӏэмэ, дяпэгъэ щӏидзу дыухуэным яужь дитщ. Къуажэдэсхэм яӏэщ лъэкӏыныгъэ я гурыщӏэхэр, я лъэӏухэр тхьэмадэм ирахьэлӏэну. Ахэр махуэ хэхахэм къокӏуалӏэ мы къулыкъущӏапӏэм. Къуажэдэсхэри тхьэмахуэм тӏо прием граждан жыхуиӏэ махуэм теухуу понедельникрэ пятницэрэ абыхэм теухуу къокӏуэхэри, упщӏэ зэщымыщхэр яӏэу, упщӏэ къызатхэми тхузэфӏэкӏымкӏэ ответ идотыж, дропсалъэ къуажэм дэлъ проблемэ, къуажэм дэлъ щӏэн хуейхэр, хуабжьу обсуждать ящӏ, хуабжьу активнэщ къуажэр, хуабжьу сэбэп зэрыхъуным, ӏуэху къекӏуэкӏхэр зэрызэдэтщӏэным дыпылъу ара зэрыщытри, а махуэхэм техуэу къокӏуэ, цӏыхухэм дропсалъэ. Колхозыр щызэбгрыкӏыжым щыгъуэ иныкъуэм пай къалъыса, иныкъуэм къалъысакъым, иныкъуэм мэкъупӏэ яӏэ, иныкъуэм яӏэкъым. А ӏуэхури хуабжьу цӏыхум дейкӏэ псалъэ куэд, псалъэмакъ къокӏри, псоми дазэрыгуӏуэным дыпылъщ, псоми упщӏэ къыдатым жэуап зэреттыжыным в рамках в рамках закона тхузэфӏэкӏымкӏэ дадоӏэпыкъу. Псалъэмакъ къимыкӏыу. Псалъэмакъ къимыкӏыу цӏыхум дазэрыщхьэпэным, дазэрыдэӏэпыкъуным нэхъ дыпылъщ. Япэрауэ цӏыхухэм захуэзгъэзэну сыхуейт къуажэдэсхэм, Куэшхьэблэ къуажэм. Тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей, сыту жыпӏэмэ къуажэр хуабжьу къуажэ дружнэ, къуажэ активнэ, хуабжьу зэрыӏыгъыу щытщи, Алыхьым ахуэдэу куэдрэ куэдрэ къуажэ дахэ, къуажэ зэрыӏыгъын Алыхьым ищӏ. Дяпэкӏэ сыт къэмыхъуми къуажэдэсхэра, къуажэдэсхэм дызэрыӏыгъыу, дызэдэӏэпыкъумэ, сыт къэмыхъуами дгъэзэщӏэфыну, сыт къэмыхъуами дрилэжьэфыну солъытэри, ахуэдэу куэдрэ щытыну солъэӏу къуажэм. Цӏыху минищым зэрынохьэс, илъэс зытӏу текӏмэ, зи лӏэщӏыгъуэр зыгъэлъэпӏэну Куэшхьэблэ нобэкӏэ дэсхэр. Ахэм ящыщ дэтхэнэ зыми и зэӏузэпэщыр егъэфӏэкӏуэным ехьэлӏащ къуажэ тхьэмадэм и лэжьыгъэр. Зеикъуэ ныбжьрей Хьэтӏохъущыкъуей къуажэжьым и куэщӏым къитэджыкӏа Куэшхьэблэ хуокӏуэр мыпӏащӏэу и илъэсищэ юбилейм. Гъэщӏэрэщӏауэ, и асфальт гъуэгу тыншхэр зыдэша уэрамхэм зыщаубгъуащ аддэ къуажэбгхэм еуалӏэу пӏэрэ жыпӏэу. ӏуащхьэжьитӏым и зэхуакум удэту къуажэм укъыхэплъэмэ, къэцӏыхужыгъуейщ жылэр апхуэдэу иджырей ухуэныгъэщӏэхэр дэз хъуащи. Цӏыхухэм я хьисэпыр нэгъэсауэ къызыгурыӏуэ щӏалэ Къантемыр Алибек куэд мыщӏауэ пэрыуващ мыбдеж тхьэмадэуи, ар нэхъри иригъэфӏэкӏуэным зэрыпылъынум гугъэ уегъэщӏ и псалъэхэм ущедаӏуэкӏэ. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. 1303 13плӏырэ унэ гъэплъыгъуэ зэманыр щыщӏидзэ пӏалъэр къэсащ. Гъуэзыр цӏыхухэм тыншу къаӏэрыхьэн папщӏэ, абы телажьэ къулыкъухэр щӏэгъэхуэбжьауэ щылажьэ лъэхъэнэщ. Кӏэлъоплъ унэ кӏуэцӏым щӏэт оборудованэхэм, гъуэзкӏэ лажьэ хьэкухэм. А псоми кърикӏуэ къэпщытэжыныгъэхэр йокӏуэлӏэж щӏыуэпс гъуэзыр къэгъэсэбэпынымкӏэ Къэрэшей-Шэрджэс хэгъуэгудзей зэгухьэныгъэм и Хьэбэз район къудамэм и къулыкъущӏапӏэ нэхъыщхьэм. Абы июль мазэ лъандэрэ унафэ хуещӏ Амирокъуэ Хьэмел. Унэ гъэплъынхэри нэхъ мыс дэ тщӏыр, ну, нэхъ дызытелэжьыхьыр, дызытелэжьыхьыр я щӏыхуэ ятелъхэр ягъэмэщӏэнура. И къыдохъулӏэхэ. Сыту жыпӏэмэ, сыкъыщыкӏуа мазэм нэхъыбэ хъут мыс абонент отключать тщӏынухэр, ахъшэ зэдгъэтынухэр. Щищрэ Щищым нэст. Мис иджысту къызатар, псалъэм папщӏэ, мы мазэм зэрыхъужыр уже 170. Апхуэдэу хэдгъэщӏа. Сыту жыпӏэмэ, иджысту гъэплъын зэрыщӏадзу, ну, цӏыхури къыдгуроӏуэ, псори яхузэфӏэкӏи, яхузэфӏэмыкӏи, дэ жытӏэри къагуроӏуэ я зэращӏэным пылъхэр, зэрагъэмэщӏэным я щӏыхуэхэр. Пыгъэжа дыдэ фиӏэ, паупщӏыпауэ зей? Паупщӏыпаи диӏэ. Диӏэ, ауэ мис иджысту щӏидзэнущи къакӏуэурэ пащӏэжхэ. Сыту жыпӏэмэ, жыдутӏэ я дэнэ кӏуэну ягъэплъын хуейщи пащӏэжхэ. Ар щӏидзэну зэтрамыгъахъуэмэ нэхъыфӏщ. Дэри цӏыхум къагурыӏуэн щхьэ дыхуейуэ дыкӏуэу пыдупщӏракъым. Ну, дэ зэтрагъэхъуауэ, дэри мокӏэ требовать къытхуащӏ, е явгъэт ахъш, е явгъэт ахъшэ, е Пывупщӏ жари. Ну, цӏыхухэм яжыдоӏэ щэ-плӏэ предупреждать дощӏ, уведомлять дощӏ, мис мыра фи ӏуэху зытетыр. Къытӏэрыхьэхукӏэ жари зыхэри мэлъаӏуэ. Зым пенсэ жи, зым зарплатэ жи, зым зарплатэр ягъэгувэ, ягъэгувэ мыст ящӏ жери. Ну, ахэри псори къыдгуроӏуэ. Ауэ къыщихьэкӏэ е Псори яхуэмытми, соглашение реструктуризацие догъэщӏри, мазэ бжыгъэкӏэ тыдогуашэ а щӏыхуэ ятелъыр. Апхуэдэуи дадэӏэпыкъу. Мыр иджысту мис мы мазэм щӏыхуэ зытелъ къахьахэра. Мис иджы мы мазэм едгъэжьауэ но къакӏухь, мис мы тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏым я псалъэурэ Жьакуэкӏэ къыщыщӏадзэ, мис нобэ уже Беслъэней Чэнджыжышхуэкӏэ кӏуа ироххэ. Паупщӏкъым ари, жраӏэ. Мис мыпхуэдэ фи ӏуэху зытетри, Фи щӏыхуэр хэвгъэщӏ, или соглашение фыщӏи, фи щӏыхуэ ну, тевгуашэ жоуэ, тӏэ. Унэ кӏуэцӏым щӏэт оборудование, котел, форсункэми проверять ящӏ, ар илъэсым зэ пщӏын хуейщи, ящӏурэ ящӏыр. Ар щӏащӏыр, ну, щӏымахуэм мис а котелскэ хагъанэмэ, лажьэ-тӏэ зиӏэ зимыӏэ къыщӏагъэщыр, вытяжкэ тэрэзу щытхэр, щымытхэр, псо, ну, псоми йоплъхэ. Ар я спец... абы щхьэкӏэ цӏыху бжыгъэ диӏэщи, къуажэ къэс тегуэшауэ йоплъхэ. Хъуну щытмэ, ну, зэтевмыгъахъуэ, хэвгъэщӏ фи щӏыхуэхэр, иджысту унэр, унэхэр гъэплъын щӏадзэмэ, нэхъри нэхъыбэж хъуну. Аращи, фхузэфӏэкӏыу щытмэ, хэвгъэщӏ фи щӏыхуэхэр, псори фхузэфӏэмыкӏми. Дызэгурыӏуэнщи, соглашение тщӏын, зэбгрыддзын щӏыхуэ телъым мазэ бжыгъэм тедгуэшэнщи, фэркӏи нэхъ фхузэфӏэкӏыну. Мэкъумэшыщӏэм и гуащӏэм къыпэкӏуар къыщипщытэж гъэм и зэманщ иджыпсту екӏуэкӏыр. Хъызмэт инхэм къыдэкӏуэу я лэжьыгъэр я гуэн ирагъэзэгъэж уней жыг хадэхэм илъэс бжыгъэ хъуауэ елэжьхэми. Абыхэм ящыщ зым и мыӏэрысэхэм я ӏэфӏагъыр къыщӏигъэщащ ди тезых гупым. Тэрэзу ӏитӏкӏэ къыпыпчын хуей. Мис мы икъу цӏыкӏур и гъусэу къыпыпчын хуей. Мис мыр уже мыр тэрэзкъым. Щылъынукъым, ара Щылъынукъым, тэмэм. Мис мыра тэрэзыр. Щыбгъэтӏылъкӏэ, ар егъэзыхауэ бгъэтӏылърэ? Абы разницэ иӏэкъым. Ар пытмэ, щӏымахуэ псом щылъщ, ара зэрыхъур? Мис мыпхуэдурэ пыпчын хуей, ауэ лъагъуэм хуэдурэ мэхъу. Зэгуэрым цӏыкӏуу адыгэ жыг хадэхэм дихьэхри, балигъ хъумэ езым и ӏэкӏэ жыг игъэкӏыну и гум ириубыдат Ботэщей къуажэм щыщ Братхэ Заудин. Зыгъэпсэхугъуэ пӏалъэр къэсу къызэрытӏысыжуи абы зритащ. Нобэкӏэ мыӏэрысэ къыпычыжыныр зылъэщӏигъэхьауэ плъытэ хъунущ, къэнэжа жыг зыбгъупщӏым къыпына пхъэщхьэмыщхьэхэр къызэщӏикъуэжу аращ. Мыхэр пцӏы уагъэупсынукъым, езыхэм къыбжаӏэну псорикӏ. Езыр зыхуейр къыбжиӏэну, упылъ къудеймэ, зыхуейр ептын хуей. Мы жыг цӏыкӏухэм куэд щӏауэ сехъуапсэт. Мыдей мы садым ита, мыдей жыгышхуэ итахэ. Мис а среднерослэ жыхуаӏэм хуэдэ. Арщхьэкӏэ абы упылъыфкъым. Гын теутхэгъуей, къыпычыгъуей, куэд кӏэрыщӏа абы. Мыр дахэ цӏыкӏуу удоӏэбей, узыхуейр ибощӏэ. Тӏанэ мыбы сыт епщӏэми, суткэ, суткитӏ нэхъ мыкӏуэу результатыр болъагъу. А жыгышхуэм уежьэн хуей. Мыхэр где-то нэхъыбэ дыдэу 40 сантиметрэкӏэ ехми ара. Мыхэм я мыстым дей. В общем, постоянно псы ептын хуей, бгъэшхэн хуей. Удобрение йомыту, псы йомыту мыхэри хъунукъым. Мыбы езым самостоятельно добывать хуэщӏкъым. Вот ептын хуей. Къэрал программэм тету хухалъхьа жыг щиплӏым щӏигъум ипэ къихуэу, Заудин езым игъэтӏысагъэххэт жыгыщӏэу щитӏ, абы и ӏэзагъыр хигъэхъуауэ, и пӏалъэ ищӏэу, езым щӏиплъыкӏа ӏэмал хэхахэр къигъэсэбэпу мыӏэрысэ къэгъэкӏынми пэрыуват. Къыщхьэпэжащ и ӏэщӏагъэкӏэ химиемрэ биологиемрэ зэрыхуеджари. Тхьэмпэхэр къыпыхужын щӏамыдзэ щӏыкӏэ, сульфат железа или железный купорос абы и цӏэ. Ар двойная, тройная доза естынущи, тескӏэну ар. Абыкӏэ зимовать зыщӏыну болезнетворный микробхэр псори ӏуипӏэну абы. Мис мыдей биологиер къыздоӏэпыкъу, жеӏэ. Итӏанэ кореныр подкармливать сщӏыуэ щӏэздзэну. Монофосфат калия, жоуэ иджысту калийрэ калийный фосфорный удобрение ептын хуей. Последнем карбамид или мочевина. Ар тызоутхэжри, мо тхьэмпэ къекӏурэхами сытми псори микробхэр абы еукӏри, абыкӏэ доух. Уэс къытеса нэужь, дэ январым где-то числа десятого, пятнадцатого ди погодэр нормально мэхъу, вот хуабэ тӏэкӏу мэхъури. А времем сыкъыхохьэри хуэм цӏыкӏуурэ сохъуэнщ. Сымыгузавэурэ, хуэм цӏыкӏуурэ зэран схуэмыхъурэ. Щӏымахуэ щыбухъуэнщ. Тэ, щӏымахуэ. Гъатхэм и де жыгыр куэд мэхъури, успевать ущымыхъу мэхъу, угузавэ. Щӏыуэпсым и деж зыр зым епхауэ къокӏэрэхъуэкӏ, зэригъэпэщыжа джэд зэраныщӏэхэр жыг щӏагъым щощыпэхэр, адакъэжьыр я пашэу. Гъэмахуэм и кӏыхьагъым бжыгъэрэ къызэщӏэрыуэж удзхэм фо къыпах илъэс зыбжанэ хъуауэ зэрихуэ бжьэхэми. Апхуэдэу, псэ зыӏут псоми я хьэлэмэтыр къыхэлъытауэ я гъащӏэр ирахьэкӏ жыг хадэми, ар зи ӏэкӏэ къызэгъэпэща хъуми. Гъэмахуэм и кӏэхэм я де удз къэкӏым сеӏэбкъым. ӏэмал иӏэмэ сызэремыӏэбыным пылъ, потому что гъэужь жаӏэ адыгэхэм. Къогъагъэри бжьэхэр тӏэкӏу холэжьыхь, абыи поздняя пыльца къахь, ари куэд и уасэ езыхэм я дежкӏэ. Мэкъумэш хабзэм тету жыг гъэкӏынми и щэхурэ и пӏалъэрэ иӏэжщ, ауэ цӏыху къэс абы хелъхьэжыр езы дыдэм игъэунэхуа ӏэмалхэр, гурыгъуазэкӏэ къигъэӏэрыхуэхэри гъунэжу хэтщ. Гъэм и зэман хэха имыӏэу жыг хадэм ӏуэху пылъщ илъэс кӏыхьагъым. Мис мыбы плод къызита. Иджы мы гъэм дахэ цӏыкӏуу сыхэувэнущи, мис мы дэжейр, мис мыр пызупщӏыну. Мы дэкӏуейхэр, вертикальнэу дэкӏуейхэр псори пызупщӏынухэ. Ахэр къэбгъэкӏ хъунукъым. Горизонтальнэу мис мы горизонт кӏуэнухэр мис мыхэр. Мис мыр иджы дахэ цӏыкӏуу мис моуэ мыдейхэм щыпызупщӏынущи, плод къызитыну абы уже. Къудамэр псыгъуэ цӏыкӏуу, къару иӏэу, почкэ иӏэу мис ар къыбогъанэри, адрейр так мэзщ къэбгъэкӏкӏэ лӏо абы мыхьэнэу иӏэр. Зы илъэс тӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, си внукхэм яшхт. Яухри, хозяйкэр кӏуэри базарым къищэхури къихьа. Къихьри а си внучкэ нэхъыжь цӏыкӏур угъурсыз ар. Едзакъэщ аби, дадэ мыр уэ уи мыӏэрысэкъым, жери ятӏылъыжа. Вот хотя бы оценкэ къудейм щхьэкӏэ мыр бгъэкӏын, ухуэмейми вот а сабийхэм щхьэкӏэ бгъэкӏын. Яцӏыху, зэрагъэпщэф я ӏэфӏагъыр къагурыӏуэ. Дадэ мыр уэ уейкъым, жери игъэтӏылъа. Ар сыт и уасэ? Езым фӏыуэ илъагъур щӏымахуэ мыӏэрысэщи, апхуэдэу жыг хадэм щегъэкӏ лӏэужьыгъуэ бжыгъэ. Ахэм я нэхъыфӏ дыдэр сыт хуэдэра жыпӏэмэ, зы напӏэдэхьеигъуэм и гупсысэу жэуап къыуитынущ. Ар дадэ и мыӏэрысэ зыфӏащауэ и къуэрылъхухэм ӏэфӏу я ӏум къытенаращ. Ещэр Муминат, Бостэнхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъащӏэм щыщ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм дытопсэлъыхь жэуэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ дерсыр еджапӏэ программэхэм илъэситӏ хъуащ къызэрыхыхьэрэ. Сыт атӏэ мыбдеж нэхъыщхьэу зи гугъу щащӏыр? Сыт теплъэ иӏэ дерсым? Ар зэрекӏуэкӏыр Малэ Зеленчук къуажэ курыт еджапӏэм и деж щыщӏиплъыкӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Япэм щыӏэу щыта ӏуэхугъуэ куэдыр зэхъуэкӏыныгъэхэм ядэкӏуэдауэ щытащ бгъущӏ гъэхэм къыздахьа зэрыхьзэрийм. Цӏыхущӏэм, еджакӏуэхэм къэралыр фӏыуэ ялъагъуу, абы хуэпэжу гъэсэныр япэ дыдэ ирагъэщ ӏуэхугъуэхэм ящыщт. Ныбжьыщӏэр къэтэджт, хэкупсэу гъэсауэ, абыкӏэ гуныкъуэгъуэ лъэпкъ нэхъыжьхэм ямыӏэу. Лъэхъэнэ зыбжанэ яӏэщӏэкӏами, иджы а ӏуэхур зэпӏэзэрыт щӏыжыным теухуа гъэсэныгъэ хьисэпхэм ящыщщ Тхьэмахуэ къэс къэрал ныпыр яӏэту, гимныр къеуэу еджэгъуэ махуихыр зэраублэр. Япэ классым къыщыщӏэдзауэ епщыкӏузанэ классым щыщӏэкӏыжу блыщхьэ махуэм япэ сыхьэтым ди сабийхэм мы дерсыр джын щӏадзэ. Хуабжьу сэбэп ди сабийхэм яхуохъу, сыту жыпӏэмэ, и нэхъыбэу ар зытепсэлъыхьыр хэкум и лъагъуныгъэр зэраӏурытлъхьэным, зэрацӏыхуным. Аращи, сабийхэр хуабжьу сэбэп яхуэхъуу, яфӏэгъэщӏэгъуэну, ну, дерс хъарзынэ ящыхъуу къысщохъу. Тхьэмахуэ кӏуам псалъэм папщӏэ сыт хуэдэ темэ щыӏа? Тхьэмахуэ кӏуам зэхущытыныгъэм, коллективым я зэхущытыныгъэра. Цӏыхум уазэрыхэтын. Цӏыхум уазэрыхэтын, узэрыху. Гъащӏэм щыщ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм дытопсэлъыхь жыхуиӏэ дерсым хиубыдэр псори зэхуэмыдэщ. Тхыдэмрэ обществознаниемрэкӏэ егъэджакӏуэ Къардэн Хьэсин нобэ и дерс тыкӏэр адрейхэм къащхьэщокӏ, псори адыгэбзэкӏэ зэрекӏуэкӏым къыхэкӏыу. Нобэ дэ дытепсэлъыхьыну дыхуейщ ди къэралым и щытыкӏэр, дэ дызэрыхъунур, унагъуэм, еджапӏэм, классым дызэрыщытын хуейр, дауэрэ дэ Дамир, Азэмэт, Тимур дызэхущытыну, я зэпсэлъэкӏэр, я еджэкӏэр, я адэ-анэм зэрыхущытын хуейр, къуажэдэсхэм, я нэхъыжьхэм, нэхъыжьэ уӏэбэжмэ адэкӏэ дяпэ итахэм зэрыщытам хуэдэу, ӏэдэб яӏэу, лӏыгъэ яӏэу, я нэхъыжьхэм пщӏэ хуащӏу, мис апхуэдэу нобэ дызэхущытын хуейщ. Абы щхьэкӏэ зы махуэ жытӏауэ щыта, ижь лъандэрэ адыгэм жеӏэ, сабийр къыздежьэр унагъуэра. Адыгэ псалъэжьи щыӏэ. Жыгыр цӏынэ щӏыкӏэ къэбгъэшын хуейщ. Абы къикӏыр сыт? Дэ иджы щӏэдзауэ унагъуэм дей къыщӏэдзауэ, зыхэдмылъхьэмэ, адыгагъэ, цӏыхугъэр игъащӏэм цӏыху дыхъунукъым. Абы щхьэкӏэ нобэ къыщӏэдзауэ, унагъуэм къыщӏэкӏри садикым кӏуэ, абдейми пагъэса, мыдейм пыдгъэсэну пылъщи, а жытӏэу хъуар зыхэпщэн хуей. Хъыджэбз цӏыкӏумэ хъыджэбз цӏыкӏуу щытын хуей, щӏалэ цӏыкӏумэ щӏалэ цӏыкӏуу щытын хуей. Ди къуажэ дахэм и цӏэр сыт? Ботэщей. Мис ар дахэу зэрытӏэм хуэдэу фӏыуэ тлъагъуу щытын хуей. Гъащӏэм хэт лъагъуныгъэхэм и гугъу щащӏкӏэ ныбжьыщӏэхэм я нэхэр нэхъри нэхъ мэлыд. Мыбдеж цӏыху зэхущытыкӏэхэм я мызакъуэу, псэущхьэхэр, щӏыуэпсыр, хэкур, уи жылэр фӏыуэ плъагъуным, нэхъыжьхэм пщӏэ яхуэщӏыным ӏуэхур ехьэлӏащи. Сэ псори фӏыуэ солъагъу, ӏэщхэри, хьэхэри, мыст къуэкӏийри си псори фӏыуэ солъагъу. Псыхэри мэзхэри. Бжьыхьэ мэзым укӏуэрэ, Тимур? Тӏэ, бдзэжьеящэ здохьэри, дэт бдзэжьей нормальнэхэр къызоубыдри. Сыкъокӏуэжри, ди унагъуэм яхузохьри, язоти, мыст, мамэ согъэгуфӏэ, мыст уи ныхэбдзар, жери. Тхьэмахуэ блэкӏам щыӏа темэр унэм зыщыгъаси хасэм яхыхьэ жыхуиӏэ адыгэ псалъэжьым и мыхьэнэкӏэ и гъунэгъубзэщ. Гупым, жылэм уазэрыхэтыным, уазэрыдэбэкъуэным теухуащи, хэку цӏыкӏури хэкушхуэри фӏыуэ лъагъуным, абы хуэпэж цӏыхущӏэ гъэсэным щхьэпэ дерсхэм ящыщ зыщ мыри. Абы мыхьэнэ къэралым зэрыритым и щыхьэтщ блыщхьэ пщэдджыжьым и япэрей сыхьэтыр зэпсэлъэныгъэ нэхъыщхьэмкӏэ къыщӏэдзэныр Урысей Федерацэм и Президент Путин Владимир и унафэкӏэ егъэджэныгъэ программэм зэрыхагъэхьари. Къардэн Заремэ, Мэлхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъащӏэр зи щӏэщыгъуэ сабийм къэзыухъуреихь дунейр нэсу зыхищӏэу, зрихьэлӏэ гугъуехьым пэщӏэтыфу егъэсэныр ӏуэху цӏыкӏукъым. Ар къыхалъытэкӏэрэ сабий ӏыгъыпӏэхэм егъэбыдылӏауэ иужьрей илъэсхэм щолажьэ егъэджакӏуэ-психологхэр. Ахэм я лэжьыгъэр щыщӏэтплъыкӏащ Хьэбэз дэт Нур сабий садым и деж. Кулачки мы дружно ставим, башню дружбы мы составим. Крепкая наша башня дружбы, да. Ныбжьэгъугъэр псом япэщ. Аращ сабий садым къэкӏуа цӏыкӏухэм я махуэр къыхуэзгъэдахэр, щӏэщыгъуэ зыщӏыр, гъэщӏэгъуэну ирахьэкӏыну лъэкӏыныгъэ къезытыр. Зыпэщӏэхуэ гугъуехьхэр куэдкӏэ къахуегъэпсынщӏэ сыхьэтыпэ хэхахэр здрахьэкӏ псэм елэжьыным хухэха дерсхэм. Сыхуейт къэслъыхъуэу сахэтын, а пшэм сыдэджэгун. Мис зы пшэ цӏыкӏур къыздоджэгу, къызжиӏэу набдзэтех. Сэри си гуапэу сыдоджэгу, пшэ цӏыкӏур щӏэпхъуэжын. Нэгъуэщӏ пшэ цӏыкӏуи къыкъуэкӏащ, ауэ нэщхъейщ а пшэр. И анэми жыжьэу жьым пихащ, пшэ цӏыкӏум нэпс щӏегъэкӏ. ӏуэху имыцӏыхухэм хохьэ сабийр, псоми нэӏуасэ яхуэхъун хуей мэхъу, имыцӏыхур зэригъэцӏыхун хуей, гъэсакӏуэм и къалэн игъэзащӏэр игъэзэщӏэн хуей мэхъу. Аркӏэ сабий ӏыгъыпӏэм и хабзэхэм тету махуэр ихьын хуей мэхъу. Абы щхьэкӏэ педагог-психологыр нэхъ тыншу, нэхъ щӏэх сабийм есэн щхьэкӏэ, мис мыхуэдэ лэжьыгъэхэр психологым ядрегъэкӏуэкӏхэ. Аткӏэ сабийр психологым дэлэжьэн щыжытӏэкӏэ, анэ-адэр мэгузавэ, сыту жыпӏэмэ, психологыр педагог-психологыу ябжкъым, дохутыр хуэдэу къафӏощӏ, дохутырым пэмыщӏыжу узыфэ игъэхъуж къафӏощӏ, ауэ уеплъмэ зэрыщытыр ахуэдэкъым. Хуабжьу психологыр сэбэп сабийхэм яхуохъур. Нобэ гъэсакӏуэхэм тегъэщӏапӏэ ящӏар ди гъащӏэм и деж увыпӏэ нэхъыщхьэхэр щызубыд цӏыхум и щытыкӏэхэращ. Джэгукӏэ жыпхъэм иту сабийхэр ирагъасэр я гур зэӏухауэ гуфӏэхэу, губжьым пэщӏэтыфхэу, нэщхъеягъуэр къатемыгуплӏэу. Ди ӏэхэр къофэ. Ди лъакъуэхэр къофэ. Ди щхьэр къофэ. Сабийхэр зэдэджэгуфу, я гъэсакӏуэм жиӏэхэр зэхахыу, зэгурыӏуэу зэдэлэжьэн щхьэкӏэ психологым и чэнджэщхэр яретхэ. Етӏуанэрауэ, психологыр адэ-анэхэм дэӏэпыкъуэгъу яхуохъу, сыту жыпӏэмэ, щхьэж и бын къызбгъэдечри сабий садым къытхуехь. Ар хэти и декӏэ Гузэвэгъуэщ адэ-анэм декӏэ, абы пэмыщӏыжу дзыхьи къыпхуащӏкъым щхьэж и бын, сыту жыпӏэмэ, унагъуэм я бын хэсу есахэщи, тӏэкӏу гугъу йохь, дауэ хъуну пӏэрэ ди сабийр, яхэсыхьыну, яхэмысыхьын, сэ сцӏыхурэ? Мис ахуэдэу психологри ахуэдэ упщӏэхэмкӏэ зыкъыхуагъазэри, сыт щыгъуи чэнджэщэгъу яхуохъур. А псом къинэмыщӏауэ, педагог-психологхэр ядолажьэ езы гъэсакӏуэ дыдэхэми. Зэгъусэу зэпкърах гугъуу гъащӏэм хэсыхь сабий къэс хэхауэ зэрадэлэжьэн ӏэмалхэмрэ бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэхэмрэ. А псом цӏыкӏухэм садым щрахьэкӏ махуэхэр гукъинэж ящещӏ. Доджэгу, дошхэ, дызыхуейхэр дагъащӏэ. ӏэфӏу фагъашхэрэ? Дэ ӏэфӏу догъашхэ. Сыт ӏэфӏу фхуаупщэфӏхэр? Кашэ, суп, молочнэ. Дэ мыдей ӏэджэми фагъэджэгу, ӏэджи фагъащӏэ жыпӏа. А психологие урокхэм и дей сыт фыщӏэхэр? Эмоциехэр къэтцӏыхуа. Ыхьа. Сыт хуэдэ ахэм ящыщу уэ пцӏыхур? Грустинка, злинка, веселинка. Веселинкэм сыт ищӏэр? Мэгуфӏэрэ? Ыхьа. Адрей къыкӏэлъыкӏуэм? Апхуэдэу уещӏэрэ ущынэщхъейм и дей? Укъыщыгубжьам и дей дауэ зэрыхъур? Ара укъызэрыгубжьыфыр? Нэхъри къэгубжьыт. Илъэс пщыкӏутӏым щӏигъуауэ сабийхэм я псэм дэщӏауэ мэлажьэр Кхъуэхъухэ Даринэ. Нобэ екӏуэкӏа дерсым къриубыдэу ныбжьыщӏэхэм зэпкърахащ икӏи зэхащӏащ цӏыхум игъэвын къыхудэхуэ щытыкӏэ бжыгъэ. Ар щӏэгъэбыдыхьыжуи доскам и дежи щызэхуахьэсыжащ щытыкӏэ къэс къэзыгъэлъагъуэ пкъыгъуэхэри. Сабийхэм зэхащӏащ дерсым и мыхьэнэ нэхъыщхьэр, губжьым гуфӏэр текӏуэмэщ гъащӏэр дахэ зыщӏыр. Ещэр Муминат, Бостэнхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэкӏ, дакъикъэ зытӏущкӏэ адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ, жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метр пщыкӏузым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус пщыкӏузкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиплӏ иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус пщыкӏузым, жэщым градусиплӏ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏузкӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ тхум нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщыкӏузкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр хым тетынущ.